Chan, y esto te lo dedico a ti. Chan, que no es un animal, le gusta el deporte, es algo natural, me dijo, escríbeme algo a mí, yo te lo escribiré a ti, por eso te escribo este rap normal, no soy moroso, pero el yo es un oso, si tengo material te haré un pete de hachís, o de cannabis, me pediréis un bis, si me presento me votaréis a mí, no eres pequeño y no te harás pis, pero el triqui en cambio si su casa habitual, la horta del cura, porque vives cerca del culo en ir a misa no se apura, no tiene ni pa un puro, Chan, que no te subas al muro, y menos si te metes por muro, porque se te caes del muro le das a pañal, o triqui estar forricado, cuidado co gajallón que tes ao lado, está cajada e mexado. O pañal non é normal, o triqui sufre incontinencia, por eso cando lle morra o pai non recibirá herencia. Changui, non pilles incontinencia ou acabarás mal, as feces do triqui cheiran mal. Normal, o corpo 99% de viña, 1% que lle queda desapareces por de cajar. Este rap é cajada e mexado ao que pensan os demais, aunque sean castrapo, polo menos non cheira mal. Changui, esto te lo dedico a ti. Chan, que no es un animal, le gusta el deporte, es algo natural, me dijo, escríbeme algo a mí, yo te lo escribiré a ti, por eso te escribo este rap normal, no soy moroso, pero yo aquí es un oso, si tengo material te haré un pete de hachís, o de cannabis, me pediréis un bis, si me presento me votaréis a mí, no eres pequeño y no te harás pis, pero el triqui en cambio si su casa habitual, la horta del cura, porque vives cerca del culo en ir a misa no se apura, no tiene ni pa un puro, Chan, que no te subas al muro, y menos si te metes por muro, porque se te caes del muro le das a pañal, o triqui estar forricado, cuidado co gajallón que tes ao lado, está cajada e mexado. O pañal non é normal, o triqui sufre incontinencia, por eso cando lle morra o pai non recibirá herencia. Changui, non pilles incontinencia ou acabarás mal, as feces do triqui cheiran mal. Normal, o corpo 99% de viña, 1% que lle queda desapareces por de cajar. Este rap é cajada e mexado ao que pensan os demais, aunque sean castrapo, polo menos non cheira mal. Changui, esto te lo dedico a ti. Chan, que no es un animal, le gusta el deporte, es algo natural, me dijo, escríbeme algo a mí, yo te lo escribiré a ti, por eso te escribo este rap normal, no soy moroso, pero yo aquí es un oso, si tengo material te haré un pete de hachís, o de cannabis, me pediréis un bis, si me presento me votaréis a mí, no eres pequeño y no te harás pis, pero el triqui en cambio si su casa habitual, la horta del cura, porque vives cerca del culo en ir a misa no se apura, no tiene ni pa un puro, Chan, que no te subas al muro, y menos si te metes por muro, porque se te caes del muro le das a pañal, o triqui estar forricado, cuidado co gajallón que tes ao lado, está cajada e mexado. O pañal non é normal, o triqui sufre incontinencia, por eso cando lle morra o pai non recibirá herencia. Changui, non pilles incontinencia ou acabarás mal, as feces do triqui cheiran mal. Normal, o corpo 99% de viña, 1% que lle queda desapareces por de cajar. Este rap é cajada e mexado ao que pensan os demais, aunque sean castrapo, polo menos non cheira mal. Changui, esto te lo dedico a ti. Chan, que no es un animal, le gusta el deporte, es algo natural, me dijo, escríbeme algo a mí, yo te lo escribiré a ti, por eso te escribo este rap normal, no soy moroso, pero yo aquí es un oso, si tengo material te haré un pete de hachís, o de cannabis, me pediréis un bis, si me presento me votaréis a mí, no eres pequeño y no te harás pis, pero el triqui en cambio si su casa habitual, la horta del cura.